target kokborok channel no lamso norok tak phana ani channel no subscribe khai angka please subscribe khai jadi tai norok ani video no chajai tongkha angkai norok like khai di tai share khai nabo tapuk di tamoni ka ani monetization ni bagoi 1000 subscribe tai 4000 watch time complete khaina nango tarpore si ani monetization nai channel hinkai norong no je shonibar 29 tarik o norong no je ang target mani aba second round no finally success ongjak direct norong no ang 61 common di mani 61 direct no success ongkha hinkai tai je 6 hours thungnai rogo second success tai direct number thungnai rogo second success hinga omo hai ke success number norok nana bagoi ba ani channel no pura norok skip khayawai nai tongdi hinkai norok no ang video ni skang kok thaisa sana musugo je kok no sana musuk mani kai chini target rimani bo salsa sulsu kogoi gap ongoi mano tamoni bagoi hinkai chini target bo sob somoi phainai a kok ya kintu norok jodi soijo khlaiui video no naiui thungka angkai norok ni loss ungla hnai ang khakao norok jodi thungna ringya karui thungka hingkai ba chungno ulta pulta comment ba jole kha hingkai norok ni success wngmani ba norok profit wngya wngnai hinkai norok skip khayawui video no pura naidi hinkai norok tak phano kwtal wngui tongkha hingkai channel no subscribe khai redi hinkai naidi chung tabuk 1 tarik ni tamo phainai sombar ni salo hinkai norok abo no norok no ang success khaina bagoi chai tongnai hinkai je norok ani kokni mote norok thungka khe norok ni kuno dino loss ongla hinai ang khakao hinkai je ani agini video bo norok nainai di house yakhai ending yakhai na direct number yakhai je norok no house ni number mani abo success wngui tongo hinkai norok jodi ulta sida comment khlaiagoi norok kaham comment khlai di norok bai kaham no khlai nongnai angbo norok no hanya khlaina musuya joto borok no kaham khlaina musugo ang bagoi angbo khakao norok no success number rina bagoi hinkai naidi thanai shonibar o 70 tai 61 phaikha hingkai 61 tang norok no thumbnail o direct rijak 6 hours hinkai one ending othoba direct 61 561 ba 316 omai ke rijak aboni bisingo second 61 success ongjak hinkai tabuk naidi chung tabuk norok no rinai je tini 1 tarik ni sal ni norok no bo number phainai ba bo common number phainai aboni norok no success hinani ang chai tongo hinkai tini ni salo norok thungui mano je aroni bisingo norok no rinai bomo phainai tei bomo phaiya hinkai naidi oro 09 digoi oro 09 o kwchar mansi gap wngmani bagoi hinkai tabuk chung nailai je 61 tai 70 ni bisingo tamo rinai hinkai chung to 5 hours tai 1 hours norok thungui mano thungna muchukha angkai ba ani hisablai oro bisingni gono norok ni number phainai hinkai chung tabuk 5 hours bai 3 hours ni rutokha angkai chung 09 no man khlaika angkai chung 09 no man khlaika angkai norok 54 kaisa thungui mano 54 kaisa norok thungui mano tarpore abono karui bo chung tei kaisa thungui mano je 50 no bo norok thungui mano hinkai 57 no bo norok thungui manai 57 no bo norok thungui manai hinkai tarpore norok 52 no bo norok thungui manai tarpore tari thungna muchukha 51 no bo tai waisa norok repeat thungui manai hinkai abono karui bo tai kaisa 56 no bo norok thungui manai hinkai norok khwnani salo oro ni no 5 hours ni thungna muchukha hingkai norok o goti no thungui mano
hingke jodi noro house tongna select hingke ang nogno joto house ni number kari rinai ang bisingo norok nawi thongui mano jodi house thongnani musui tongkha hingke ba house ni khela no ni guti norok pomo fainai siyai tongkha hingke abono phano norok nawi thongui mano hingke norok phai house ni bisingo o khela o guti no norok thongui mano khuna ni sala tini ni sala hingke chwng tabuk haino nai hingke abono karoi bo chwng haino hai thongui manai 28 no chwng thongui mano 28 no thongna tapukri je guti thongnai rok tarpore 81 18 aboni bo thongna tapukri tarpore 14 bai 41 aboni bo thongna tapukri hingke oro norok no rikha 1 2 3 4 5 ta number hingke tei oro rikha 1 2 3 4 5 6 ta number hingke 11 ta number ni bisingo norok ni oro phai mano success wngui mano norok abono thongnani bo tapukri hingke abono karoi bo chwng tei kaisa number nailainai je 70 bai 61 chwng hingke abono khlaika hingke chwng 01 mano 01 ni bisingo chwng nari norok 0 ending thongui 0 house phano thongri kintu tini ni salo kisa house bangnai tamoni hingke 3 ta house wngnai 3 5 tarpore 0 5 house tarpore 1 house hingke norok nari 1 house 0 house 5 house o 3 ta house o 3 ta house ni bisingo nog no number bo kari rinai bomo number phainai hingke chwng puila nainai 0 house hingke 0 house ni bisingo je 0 1 phai mano tarpore 0 5 phai mano tarpore 0 5 bo phai mano tarpore 0 8 phai mano tarpore 0 6 phai mano 0 3 phai mano hingke 0 house ni bisingo norok je thongna muchungnai rok house jodi nanani aswk abo hingke o number no phano thongui norok success khlai mano hingke jodi 0 house thwngtwtwi phano tai norok o guti no bo thwngri hingke tabuk chwng 1 house ni bisingo chwng number kailainai hingke 1 house ni bisingo norok bo guti no thwngnai hingmano khwnani sara 11 phainani chance tongo tamoni hingke sombar mongolbar hingke sukubar shonibar abo samoyo pair in kongnani kisa chances tongo tamoni hingke nari chwng oro chart o naidi norok chart o naimanai thanai shonibar o pair kogo hingke o shonibar o pair kogliya o shonibar o pair kogya hingke aboni bodla tini ni salo pair kongnani bo chance tongo hingke aboni bagui norok pair kaisa thwngni pair ni bisingo thwngna hingke norok pair ni bisingo thwngna hingke o jaga kaisa rwmano 00 tarpore oro 11 rikha tarpore 14 kaisa thwngui mano tarpore 18 kaisa thwngui mano 16 tarpore 13 kaisa thwngui mano hingke norok o 5 ta number oro norok no rikha tamoni hingke tei kaisa rishwar no 12 no hingke norok oro 6 ta number o guti no bo norok thwngna hingke thwngui mano hingke tabuk 2 house ni oro jodi phaika hingke je 2 house thwngnai rok norok guti jodi sai thwngna hingke 21 tarpore 20 24 26 28 hingke norok oro ang 5 ta number rikha hingke o 5 ta number ni bisingo bo phai mano 2 house ni jodi phaika hingke 3 house ni tabuk nog no rinai 3 house ni jodi phaika hingke 30 phai mano 31 phai mano tarpore 33 phai mano 34 tarpore 38 tarpore 36 hingke norok oro bo 6 ta number nog no rikha tamoni hingke first time khela o chwng kisa
guti kisa bari rei nana nango hingke tai next time no guti kom khai mano jodi by chance jodi 3 house ni phaika o bising phainai a kok se ang no sau hingke kintu shoot o kok ang saya kebo borok phano no shoot number rimeya hingke 4th house ni khetre no jodi phaika 41 43 45 47 49 o number no bisnya phai mano jodi 4th house ni phaika angkai eta isa 42 hingke 4th house ni thungnam sungnai ro on thungni kintu oro guti bango ঠিক আছে obo joto norok thungna angke thungdi kintu guti bango guti kwbang rego hai omuk somuk kok tasari please norok jodi ani no channel no sajaya ba ang common number man sajaya angke norok please subscribe ta khaidi norok subscribe khaiyagon norok tongoi mano ani video bo nai tongo tamoni ka ang no thungdi hindi ya just kaisa bo formula no rimansi norok 4th house ni ba 1 house 2 house aro ni phaika ke o number phai mano hinai hingkai norok thungnam ska omono thungdi o kok si ang jau koi norok example norok jodi 4th house thungka 4th house thungka 4th house ni guti bo phaino ni wansukma nai kaisa tongo idea hingke a bisingo jodi phaika hingke o hingke 4th house ni guti 4th house to thungka no norok 4th house thungmani loge norok o guti no bo norok thungna angke thungui mano a kok no sin nong samani nong na subai sukrugoi kok sai norok bujiya angke ta ang ekuno sanakrei eta 5 house ni naidi 51 54 56 58 59 hingke 5 house ni o number rok phai mano hingke norok nungui mankhana 5 house ni bo number phainai ba phainani chance tongo hingke 6 house ni jodi phaika 61 to already phaijak haipano second phaijak first phaiyako phaimano second y ni phaithangka first dio phaina pan chance tongo hingke 62 tarpore 68 65 tarpore 67 o pasta number no norok thungui mane hingke 7 house ni phaika 71 72 75 78 74 abo phai mannai hingke 8 house ni jodi phaika 81 80 tarpore 82 84 86 87 asungno naro 8 house ni o 6 ta number ni thaka o 6 ta number no naro thungui mannai 9 house ni jodi phaika hingkai 91 tamoni ke 19 phaijak bar 19 ni ulta waisa pano riyakho onmage 91 94 tarpore 95 to phaithangka 97 tamoni ke 79 phaijak oboni ulta riyakho aipano second rijak second rifano first riyakho ambagai ke double 9 to phaika 98 tarpore 92 tamoni ke 29 phaijak 92 phaiako hingke ambagai apa sungno hingkai tabo sung nongno ending kari rinai house to nongno already sai rijak 0 house tai 1 house tai 5 house hingke 5 house to abang 3 ta nongno ready kha hingke tarpore norokno rinai tabo ending hingke 7061 778 hingke khana salon round phan thungui mano nongno 87 thungui mano 77 thungui mannai tarpore
hingke 54 thwngui mannai tarpore hingke nadi oro chwng 3 ta ending khe de 5 4 9 hingke 9 hingke nadi hingke house ko hingke 105 hingke nadi chwng tabo omo bai omono compare khaiui nongno goti kari rwnai hingke amoni fano je thwngna muchungnai rok norok thwngui mannai hingke oro 3 ta number nongno ready kha norok oro 10 ke thwngdi 30 teka hingke tabo oro ni no compare khai norok goti kari rwnai hingke 141519 one house ni khetre o norok obo fainani chio tongo hingke 10 kaisa 09 05 04 hingke tai kaisa hingkai 55 54 55 54 59 nongno oro nadi koita FR tai SR FR SR o thwngdi joto ani goti o FR SR ni bagui no nongno rio hingke nadi oro koita number thangkha 1 2 3 4 5 9 ta number oro 9 ta number no norok thwngmano success fano manui mano hingke jodi obo goti thwngmani loge loge norok o goti no bo thwngnai norok ni success wngmani chance tongo hingke norok jodi ani video no chajakha hingkai please subscribe khai di tai like khai di tai share khai di।